Terakhir, urang pahirian itu masuk neraka bighairi hisab. Wah, hebatnya. Masuk neraka bighairi hisab. Urang dicari amalan tuh masuk surga bighairi hisab, nih kada, masuk neraka bighairi hisab. Kenapa? Jadi kada bahisapan lagi. Imannya habis, amalnya habis. Kada batimbangan lagi nih, langsung ditimbai urang aja nih. Naudzubillah. Mudahan hati kita dibersihkan oleh Allah berkat bulan Maulidir Rasul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anzilin nas manazilahum, au kama qala alaihi salatu wassalam. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih kami ucapkan kepada saudara kami Ahmad serta keluarga yang telah memberikan kepercayaan kepada kami untuk mengisikan acara pada siang hari ini. Sama-sama kita muliakan para habaib, dzurriatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga mereka semua dipanjangkan umur, disehatkan badan, nang garing-garing diangkat segala macam penyakit, dan mudah-mudahan kita terus diberikan anugerah oleh Allah istiqomah di dalam mahabbah kepada mereka sampai kita mencapai husnul khotimah. Amin, Allahumma amin. Yang ulun hormati para alim ulama, guru-guru agama, tatuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian rahimakumullah. Sudah sewajarnya kita membesarkan akan maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sudah sewajarnya kita membesarkan Rasulullah karena beliau pun dibesarkan oleh Allah. Sebagai bukti, di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu memanggil-manggil Rasulullah tidak dengan nama beliau. Kalau nabi-nabi nang lain kan basisi, ya Adam, ya Yahya, ya Nuh, ya Musa, ya Isa. Tapi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tidak pernah basisi. Ya ayuhan nabi, ya ayuhar rasul. Coba, ini membuktikan kebesaran nama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kebesaran Rasulullah. Allah menghormati, Allah memuliakan. Kadada basisi. Kita sebagai umat nang banyak banar dapat kebaikan sidin, hidup berkah sidin, sehat berkah sidin, ya kah? Lengkap, istilah napa, fisik kita adalah berkah sidin, segala-galanya, dunianya berkah sidin, akhiratnya lawan sidin. Toh kenapa kita basisi lawan sidin? Pina bunyi Muhammad, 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 Muhammad. Kita ja gin kadang-kadang, Bib ai, sarik amun urang anak kamanakan basisi lawan kita. Misalnya ngaran kita ni Udin, ya kalo, anak kita halus, umur nang 7 tahun itu anak kamanakan nih. Din, sini, Din. Nah, sana panempeleng aja lah. Baapa nyawa situ, Din, jar. Basisi lawan mamarina napa? Ya kalo, misalnya tah. Kan kurang adab ngarannya, bilanya kurang adab ngarannya kurang ajar. Apalagi kurang ajar, kurang adab dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka khawatirnya su'ul khotimah, naudzubillah min dzalik. Kurang adab. Hadirin sekalian rahimakumullah. Jangankan Nabi kita Muhammad, namanya aja punya kebesaran. Di zaman bahari ada seseorang penganut daripada kitab Taurat. Berarti Yahudi kan. Jadi ada seorang Yahudi, dia ini baca-baca Taurat. Waktu membaca kitab Taurat, didapatkannya di dalam Taurat itu ada empat nama baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ada empat buting ngaran Rasulullah tuh, ada empat. Didapatkannya seperti itu. Karena inya ini dapat hasutan dari nang lain, inya semitu kan manusia itu kada napa aja kita kada sunyi daripada hasut mahasut. Kadang-kadang ya kalau kita kada hiri tapi ada nang membawai gitu nah. Nang asal kada sarik lalu akhirnya bisa menjadi sarik. Hasut mahasut. Contoh, kita baapa sarik lawan seseorang, sementara seseorang itu kada pernah berbuat jahat kepada kita. Cuma lantaran ada nang mamandiri sehingga kita bisa sarik lawan urang nitu. Kan aneh kada? Ya Allah. Kita sarik lawan seseorang. Kita kada sarik lawan seseorang. Atau semini urang tuh nah, kita kada pernah berbuat jahat kepada orang. Kenapa orang tuh jahat kepada kita? Ya kah? Atau sebaliknya, ya kalau urang tuh nah kada pernah berbuat jahat kepada kita, kenapa kita sarik lawan urang? Karena kita dapat hasutan daripada nang lain. Dapat hasutan daripada nang lain, sementara kita tidak pernah dijahatinya. Kenapa jadi kita sampai sarik kepada urang nang kada pernah menjahati kita? Cuma karena pandiran urang lalu taumpat-umpat sarik. Nah, di sini nang harus dijaga. Ya, nang bahasa nang wayahini ngarannya tabayun kah? Nah, itu bahasa wayahini tuh. Bujur-bujur deh, cari kejelasannya dulu, cari kejelasannya. Jadi ada orang baca-baca kitab Taurat. Ternyata di dalam kitab Taurat didapatkannya empat daripada nama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena inya ada hasutan, lalu akhirnya nama Rasulullah itu dikikisnya. Urang dengki, urang sarik, dikikis ngaran Nabi. Ya, yang bahasa kita ya, jangankan melihat muhanya, melihat urangnya gin. Jangankan melihat urang, melihat tulisan ngarannya gin kalau tujuh. Ha? Maaf lah, minta ampun pang ulun, minta ampun lah, minta ampun. Ngaran urang sing bagusan Tahir. Dibuatinya huruf A, napa habar? Atau misalnya anu dibuanginya R. Eta ya kalo. Padahal ngaran urang bagus Tohir. Inggih, inya sarik buatinya tambahinya huruf A. Daur jua. Itu ngarannya kada kawa kurang labih. Dilabihi kada kawa. Dikurangi salah bibe, ditambahi. Urang sarik tadahulu. Ulun, ngaran ulun Bipa. Misalnya Guru Busu, urang sarik, dirubah urang Bu jadi Bi, bisu aja lah. Urang sarik. Ya lah. Kan model-model sama itu nah. Nah, atau ditambahinya kap, busuk aja lah. Dikikisnya ngaran Nabi, Allah. Nah, urang dengki. Urang dengki ini tuh pang tuh lah. Wa kullu dzi ni'matin mahsud. Urang dengki itu tidak akan mendapatkan ketenangan selama-lamanya. Urang dengki tidak akan mendapatkan nyaman selama-lamanya. Dia punya penyakit duka cita selama-lamanya. Naudzubillah min dzalik. Habisannya karena hatinya sakit tarus, karena selama nang didengkinya itu masih hidup, masih sugih, masih jaya, masih mulia, masih, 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 wah, sudah nah hatinya membukut terus. Akhirnya apa? Qul mutu bi ghaizikum. Meninggal inya dengan sebab itu tadi, sifat dengki nang ada di dalam hatinya. Darahnya naik, bipai. Pecah pembuluh darah. Ya Allah, jantungnya Nah, bamasalah. Urang nang sarik sama apa ya panas. Urang jadi pikiran. Ini nang wajib hukumnya kita itu membuangi sifat dengki. Nang ujar Nabi kita, "Wala tahasadu, wala tabaghadu, wala taqata'u, wala tadabaru, wa kunu ibadallah ikhwana." Wahai umatku barataan lah, jangan handak bahihirian. Ya, biasa hiri ini masuknya kepada sama gawian. Pedagang sama pedagang ini. Dan nang didagangakan ini sama jua. Amun saikung bajual iwak, saikung bajual amas, kada mau ba. Jadi ya. Biasa sama dagangan, baras pada baras, iwak pada iwak, amas pada amas, sama dagangan. Nah, ini nang bisa begeset kah, begesek kah? Begesek ngarannya. Bekeles sama gawian. Pejabat pada pejabat, calon nih lah. Itu bisa. Tamasuk rombongan pada rombongan maulid bisa. Cepat jua tu. Apalagi ada yang mahasut. Guru pada guru, iya jua. Capat banar. Iya kah? Imam pada imam sama. Nah, itu biasa masuknya iri dengki. Coba kalau kita telusuri, orang dengki itu apa gerang? Karena di hatinya ada hubbud dunia. Orang dengki itu karena inya melihat dunia itu manfaat, tidak melihat sisi mudorotnya, tidak melihat daripada efek sampingnya. Jakanya tahu dunia itu efek sampingnya ini, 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 mudorotnya ini, bahayanya ini, apa bahiri, biarlah. Ya Allah, di dunianya gin, nang ngaran kita punya dunia banyak bamasalah, apalagi di akhirat. Mbah, kita sugih kada kawa salah-salah kita, sambati urang. Kita bisi bajabat kada kawa salah-salah, sambati urang. Sarabanya. Ringkasnya bilanya urang di atas, kada kawa nang pina. Nah, makanya ujar Abah Sakumul bahari, sesuatu nang dirabutakan urang, ikam jangan umpat. Sesuatu nang dirabutakan urang, ikam bakal kalah haja, ujar Abah Sakumpul bahari itu. Karena nang menang akan sombong, nang kalah akan sakit hati. Nah, sakit hati ini bahaya nih kena. Bisa membawa kepada iri dengki. Maka bilanya iri dengki, itu sudah kejahatannya luar biasa. Kada jalan kasar, jalan halus inya. Urang dengki. Hadirin sekalian rahimakumullah. Jadi karena hubbud dunia, karena melihat dunia itu manis, karena melihat dunia itu manfaat, karena dianggapnya dunia itu adalah menolong, karena dunia itu dianggapnya membahagiakan. Ketika dunia itu ada di tangan urang, di situlah inya tadi. Inya handak kada dapat, inya handak kada pakoleh, inya handak kada tercapai, di situ inya membukut di hatinya. Ini bahayanya. Itu gara-gara sababnya. Dan urang dengki itu hakikatnya napa? Mamadahakan Tuhan salah andak nikmat. Tuhan, kanapa taka inya? Urang julung ulun-ulun. Nah, harat banar muha kalo. Mamadahakan Tuhan tasalah julung. Urang ulun nang mulia, kanapa inya nang mulia? Urang ulun nang sugih, kanapa inya nang sugih? Atau ulun nang jadi, kanapa inya? Nah, itu seakan-akan mamadahakan Tuhan tasalah julung. Satu. Nang kedua, sama mamadahakan Tuhan itu kada adil. Dan orang seperti itu tidak ridho dengan takdirnya Allah. Naudzubillah min. Segala apa kejadian, peristiwa, segala apapun itu sudah ditakar, diukur dan ditentukan oleh Allah. Jadi kalau orang nang dengki itu hakikatnya kada percaya dengan takdir. Naudzubillah min. Ya, rukun iman nang keenam apa habar? Bilanya rukun iman nang keenam itu pacul, pacul berataan. Tahu lah, Bib? Arti pacul, Bib? Lumbus. Mulai rukun pertama sampai kelima lumbus, karena jajaratannya adalah nang nomor enam. Itu panjaratnya itu. Bilanya nang itu pacul, lumbus, lumbus berataan. Jadi rukun iman itu penentuannya nang di nomor enam. Bagaimana kita menghadapi qada qadar Tuhan. Panas qada qadarnya. Ya kalo, ada kada pina sangkal, ada pina kasal, nah awas. Pacang lumbus tu, nang mulai rukun pertama percaya kepada Allah, amantu billah, ya kah? Wa apa? Wa malaikatihi, wa kutubihi, wa rusulihi, wal yaumil akhir. Nah, itu bilang lumbusan tu apabila nang nomor enam nih tadi lumbus, pacul. Naudzubillah min dzalik. Karena hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-ghadab yufsidul iman." Emosi, marah itu adalah merusak iman. Coba. Emosi itu karena apa? Karena terhijab, terdinding daripada qada dan qadar. Kalau orang sudah nampak qada qadar, di mana penyarikan? Siapa disariki? Gawian siapa nang dimarahi? Nah, itu hakikatnya tuh. Nah, jadi orang nang dengki itu sama memadahkan Tuhan kada adil. Orang nang dengki itu sama memadahkan Tuhan salah julung. Salah julung nikmat. Orang taka ulun, kenapa jadi taka lain? Kan harat banar muha ya Allah, memadahkan Tuhan salah. Sifat dengki. Nah, ini nang harus kita kikis. Mudah-mudahan Allah memberi taufik lawan kita. Ya kah? Menghilangkan sifat dengki di dalam batin kita. Karena Al-Quran mengatakan, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Orang yang sifat dengki itu tidak akan selamat di dalam kuburnya dan seterusnya. Orang yang selamat adalah hatinya barasih, hatinya selamat daripada sifat-sifat mazmumah, sifat-sifat tercela. Itu orang, ya kah? Maka banyak akibat dengki, akibatnya tuh banyak. Kan arti dengki itu anu menggerigit, bilanya orang dapat nyaman tuh menggerigit. Dapat ujungan kah? Dapat kemuliaan kah? Dapat hormat kah? Dapat apa? Pina menggerigit. Kenapa? Sorang kada dapat. Orang nang dapat menggerigit, bahkan mencita-cita nikmat nang di awak orang itu hilang, habis, hancur. Itu akibatnya apa? Yang pertama, segala amal ibadah kita ludes, habis dimakan oleh dengki. Naudzubillah min dzalik. Nang kedua, akibat dengki, akibat dengki, muntungnya panas dalam, sariawan. Bujur kah? Akibat dengki, muntungnya panas dalam. Arti panas dalam apa? Manyambati urang tarus. Siapa nang disarikinya tadi, itu ja nang dikuyainya tuh. Sama tuh duduk, siapa tuh ini? Nah, itu. Katuju banar. Ibarat kita telah hiri lawan guru si anu misalnya, bilanya duduk-duduk hingga mau guru si anu tuh, anu, guru si anu. Nah, itu tuh panas dalam tuh ya, kapanasan tuh. Bilanya duduk lawan siapa aja, lawan duduk lawan Habib kah, duduk lawan siapa kah, hingga mau ya guru tuh, guru anu tuh, anu, guru anu tuh. Modelnya tuh panas dalam tuh. Nah, katuju manguyang-uyang, kadada nang istilah nang mamuji, oh si anu tuh bagus, khair, si anu tuh anu. Kada mau, kada mau. Nya mesti nang dicarinya ada koreng, nang dicarinya adalah kelemahan, keaiban, kekurangan. Itu sifat orang dengki, tajassus. Tajassus. Sedangkan Al-Quran mengatakan, "Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhann, inna ba'dadh-dhanni itsmun, wa la tajassasu, wa la yaghtab ba'dukum ba'dha, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh." Al-Quran. Nah, jadi dua sudah akibat dengki. Pertama, habis amal ibadat sampai iman digerogotnya, dimakannya. Naudzubillah, naudzubillah. Nang kedua, penyambatan. Maka bila penyambatan, napa habar? Ibadat. Nah, ditransfer kepada nang dihiri. Jadi urang nang dihiri itu sebenarnya untung banar. Kenapa? Bertambah basugih, Bib ai. Tambah sugih. Karena nang hiri ini orangnya mengamalkan amalan sugih. Amalan waqiah, sumbahyang duha, tapi inya pahirian bariakan ke situ. Apa dia nah, cair tarus. Kan jadi bau batanang haja musuh harat. Apa dapat tarus nih? Ya kalau ditransfer masuk saldo pian banyak banar saldo. Iya, nyaman banar kalau dosa sorang pulang habis disedotnya. Disedotnya bibainya, inya nang menyandangnya. Nah, coba lihat, kalau dipikirakan, amun kita pahiran bungul banar kada? Mun kita pahiran bungul kada? Bungul banar. Pertama dosa urang sorang menyandang, nang kedua pahala sorang habis dibariakan. Bungul kada? Bungul banar. Jaka bahakun baik membariakan pahala lawan mama, lawan abah, atau menyandangakan dosa mama lawan dosa abah. Jaka ibarat nang bapilihan tah. Dua. Nang ketiga akibat hiri napa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak mengakui dirinya sebagai umat. Naudzubillah. Laisa minni dzu hasadin, bukan umat unda lagi urang nang pahirian. Apa habar? Mun Nabi kada mengakui umat, biar sama apa aja membaca salawat, Nabi kada mengakui umat sama apa ya? Nabi kada mengakui umat. Laisa minni dzu hasadin, urang nang pahirian lain umat unda lagi. Terakhir, urang pahirian itu masuk neraka bighairi hisab. Wah, hebatnya. Masuk neraka bighairi hisab. Urang dicari amalan tuh masuk surga bighairi hisab, nih kada, masuk neraka bighairi hisab. Kenapa jadi kada bahisapan lagi? Imannya habis, amalnya habis. Kada batitimbangan lagi nih, langsung ditimbai urang aja nih. Naudzubillah. Mudahan hati kita dibersihkan oleh Allah berkat bulan Maulidir Rasul. Kembali kisah tadi. Kikis. Imbah dikikis, isuk baca ai pulang. Sakalinya nama Rasulullah jadi delapan. Maka ampat dikikis habis. Isuknya dibaca jadi delapan. Magin sarik, nah, kikisnya pulang, nah, kikisnya pulang. Nggih. Isuk baca jadi 12. Kikis pulang. Isuknya jadi berapa? Jadi 16. Nah, ini artinya bilanya urang dihirii batambah duitnya, kemuliaannya, pahalanya, pangkatnya. Bilanya urang dihirii pasti bertambah, pasti bertambah. Walaupun dikikis, walaupun diapa, tapi nah, inya Allah Ta'ala nang maatur segala-galanya. Nah. Akhirnya menyerahnya. Nah, dapat ilham daripada Allah Ta'ala. Oh, berarti ini Nabi Muhammad adalah orang yang luar biasa. Orang yang mulia, orang yang benar. Betakun inya, di mana Nabi Muhammad itu berada? Jadi ujar nang di kampungnya itu, Rasulullah sudah wafat, Nabi Muhammad sudah wafat. Betakun orang Islam, di mana? Di Madinatil Munawwarah. Di Madinah, lalu inya ziarah ke makam Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesudah sesampainya di makam situ, dia minjam kepada, kada khilaf lah, minjam kepada anu sahabat Nabi, kada khilaf, kada khilaf adalah Siti Asma nang baisi jubah pakaian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minjam pang satumat, kada kawa badapat urangnya, bajunya barang. Nah, ini. Ya kah? Supaya ada lalihatan, supaya ada di hati nih. Kada kawa baisi baju, kada kawa badapat urangnya, malihat bajunya barang. Malihat bajunya barang supaya ada di otak, supaya ada di hati. Akhirnya dia waktu ziarah langsung dia mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah." Langsung, "Asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah." Nah, coba kalimatnya annaka tuh berarti napa ya? Berarti Rasulullah itu dihidupkan oleh Allah kembali. Dia melihat sosok Rasulullah dengan kalimat wa annaka, engkau wahai Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Coba, kada khilaf, sesudah itu inna lillah wa inna ilaihi. Nah, itu. Jadi matinya di dalam keadaan bersyahadat dan matinya di dalam keadaan kerinduan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sekalian rahimakumullah. Mudah-mudahan kita dapat berkat seperti orang ini tadi. Ya kah, badapat lawan Rasulullah. Kada dimatiakan kita kecuali badapat dengan Rasulullah. Inilah nang dapat ulun sampaiakan. Mudah-mudahan ada barokah manfaat. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Allahumma inna nas'aluka bi haqqil Fatihah wa sirri ma sa'alaka an taftaha lana, an taqdi lana, an tu'mina lana, an tawajjah lana anfusana wa walada an qalbina. Allahumma inna nas'aluka fid din wa wa nasibin minal jannah wa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Salam mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar.